Good morning guys. Kayak naman tayo guys. Good morning ha. Good morning, good morning. Kayak na naman tayo. Siyempre. Yun, nakadali yung nitrogen. Kala ko king duli pala. Yun nitrogen yan. Tika lang para uy, kala ko king na. Kala ko king. Nitrogen yan ha. Nitrogen silver stripe. Yun king duli. Ay, biglang kumagat. Ay. Yun, nakadali na naman tayo. Woo! Nitrogen tibay, effective. Dali na naman tayo. Pink silver, pink stripe. Nitrogen pink stripe na malakas. Yan na naman guys. Kadali na naman tayo. Pink stripe again. Nang harvest yung pink stripe natin. Another hey. Thank you Lord. Gracias. May king din ako. Nakadali din ako ng king pero maliit lang. Ito king tanigi. Pero maliit lang. Okay na. May pangkilaw na. Alis na naman tayo. Yun, ito yung tapos na tayo magkakayak. Ito yung huli lapis. Ito lang yung nakadali lahat. Pink stripe. Actually may tanigi tayo, isang piraso tanigi. Nitrogen lang. Nitrogen. Tapos na. Uwi na.